Dom Virgílio hateten misa Krismal hanesan momentu oportunu ba amu lulik sira atu renova sira-nia promesa iha ordenasaun atu fiél nafatin ba vokasaun. Hafoin prezide misa Krismal iha Igreja Katedrál Dili, Kinta ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hatete misa Krismal ne'e hanesan momentu oportunu ida ba amu lulik sira atu hafoun fali sira-nia promesa hodi fiél nafatin iha sira-nia vokasaun. Tinan-tinan iha Kinta-feira Santa, dadeer sempre iha misa hanaran misa Krismal ba amu lulik sira. Tanba razaun pastorál, labele selebra iha kinta-feira, katak razaun pastorál ne'e katak amu lulik barak iha dook. Ne'e duni se misa kinta-feira dadeer, sira labele to'o fila fali ba sira-nia parókia sira atu selebra misa Kinta-feira Santa ninian. Tan ne'e mak sai tiha ona tradisaun ida iha Dioseze Dili ninian, tinan barak ona misa sempre halo iha kinta-feira ida antes de Kinta-feira Santa. Tan ne'e ohin kinta-feira, kinta tuirmai ne'e Kinta-feira Santa. Entaun kinta ida ohin ninian ne'e sai misa ida, iha misa ida-ne'e maka bispu hamutuk ho amu lulik sira fó bensaun, konsagra misa, konsagra óleu krisma ninian, nune'e mós benze óleu ba ema moras no katekúmenu ninian. I depois, iha misa ne'e nia laran mós, maka sai mós momentu ida amu lulik sira hafoun fila fali sira-nia promesa. Promesa amu lulik ninian ne'ebé sira ho ida-idak halo iha loron ordenasaun amu lulik, tinan-tinan iha loron ida-ne'e, maka amu lulik sira halibur hamutuk ho bispu, renova sira-nia kompromisu ida-ne'e atu fiél nafatin ba sira-nia vokasaun nu'udar amu lulik. Misa Krismal ne'e prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, no akompaña husi amu pároku sira iha kapitál Dili. Ekipa kobertura, GMN.